Lawv ob peb leeg hauv YouTube lawv ho xav xav noog koj ob peb lo lus thiab ib txhia los lawv kuj xav paub tias yog vim li cas es koj txiav txim siab rau koj tus txiv thiab yog vim li cas neb ho muaj tej teeb meem zoo li no na yom. Lawv ho xav noog txog tej ntawd na koj ho teb ib qho rau lawv na yom. Ces nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus thiab kuv cov muam phauj yawg laus thiab kuv cov neeg uas nej ib txwm txhawb txhawb nqa kuv lub sij hawm yav tag los rau niaj hnub nim no. Ces nej yeej pom wb lub neej ua ntu zus ces tej zaum muaj coob coob tug thiab muaj ntau ntau leej kawg nkaus, tej zaum nej yuav xav hais tias wb lam ua movie los yog wb ua tiag tiag los yog wb pom pom txhua leej txhua tus wb ua coj mus taij rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyiaj noj los yog li cas. Qhov no ces kuv qhia ncaj ncaj rau nej hais tias nws tsis yog wb lam ua, txhua txhua zaus ib yam li nej tej pom nyob rau saum Fev lossis yog saum TikTok tej pom kuv tsuav tsuav duab tej ntawd no ces wb yeej ua ntau ntau zaus los lawm. Xyoo no wb ua kiag txog ntua rau lub 4 hlis, wb pib ua peb zaj nam uas kev hlub ib tsoom no ces wb pib ua ntawd los lawm ces kuv vim rau qhov tias twb pib ua los tau ib xyoos no ua rau kuv muaj kev nyuaj siab thiab ua rau kuv ntxhov siab qaug zog kawg nkaus rau kuv lub neej li ces kuv thiaj li, kuv yuav tsis pom qab yuav muab tham li cas rau nej tab sis kuv qhia rau nej tias zaum no ces nws tsis yog lam ua, nws muaj tseeb tiag tiag na. Tu siab kawg nkaus na. Nws yeej muaj tseeb tiag tiag, thov nej cov uas tej zaum nej pom ces nej tej tus hais zoo los muaj, tus hais phem los muaj, hais tias nej pom kuv muab kuv cov me nyuam rua dhe, kuv muab daws lwj daws liam zoo yam li yav tag los kuv tau pom txhua txhua tus uas muab me nyuam daws ces kuv twb mus hlub hlub, kuv mus quaj quaj kawg nkaus, tab sis hnub no cas ho los txog ntawm kuv lub xub ntiag. Tog ib tug kuv mam paub tau tias tog ib tug niam tsev nws txiav txim siab tawm mus, nws lub kua muag tsis poob ces txaus txaus kawg nkaus li lawm. Kuv lub neej ces kuv muab tham ces ntau ntau kawg nkaus, thov nej txhua txhua tus tsis txhob xav li cas, tej zaum kuv yuav tham tsis tau tag tab. Ib yam li puas tab ces me nyuam kuj quaj ces ho los thaij dua. Tej cov puas tab os koj piav no ces tshuav tej yam ib yam kws puab xav noog tias koj puas xam tias koj yuav rov qab ib yam li tij Tsheej tuaj thov kwv thov tij hab tuaj thov koj kuas koj rov qab mus hlub cov me nyuam no, koj puas xam tias koj yuav rov qab mus lawm? Kuv thov txim ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Kuv ces ua qhov rov qab yog tej thaum kuv tsis rov lawm, thov nej ho zam txim pub rau kuv thiab. Hu qhov tias rov qab ces xyov kuv kuj yog ib tug neeg zoo nkaus li siab nyoos nyoos kawg nkaus thiab, thaum kuv tu siab tau lawm ces kuv tu siab txaus txaus kawg nkaus lawm ces kuv cia li muab qhov hais tias tsis xav, zoo nkaus li yus ntsia yus tus txiv tsev ntawd zoo nkaus li yus lub siab tsis npuab li lawm. Thiab nws mus mus li ntawd ces nws tsis yog tias yuav mus ncaj ncaj xwb, nws yeej mus tab meeg tab meeg rau yus pom thiab. Yus yeej pom tau tias lawv ua tej yam tsis raug ntsej raug muag rau yus saib ces ua ces yus cia ntsia tias zoo ib yam li nws kuj yog txiv teb txiv chaw xwb, vim rau qhov nws thiab yus twb tsis txheeb tsis ze, sib nyiam sib ntshaw cia li muaj los sib qaum ua lub neej tias yog yus tus txiv xwb no. Txog niaj hnub no lawv thiaj ua tau ib lub siab phem rau yus ces yog yus rov qab los txog rau yus neej yus tsav ces tej zaum yus tsis, kuv xav tias ntawm kuv tus kheej ces kuv tsis rov qab lawm, kuv yuav tsis pom qab hais li cas rau nej tab kuv thov teb rau nej hais tias zaum no ces tsis yog wb ua movie, tsis yog wb lam ua li os, yeej yog tiag tiag li lawm na cov phooj ywg na. Nws yeej yog ib qho wb ua niam txiv sib nrauj tiag lawm, wb twb mus kos npe tag, wb twb mus hais tag rau nram nom tswv lawm, cov qhov uas 15 hnub uas lawv muab rau wb xav no ces lawv tsuas lam muab rau wb xav seb yog tias xav sib kho ces rov qab los sib yuav, tab raws li ntawm kuv xav ces xyov kuv kuj tsis paub, kuv yeej ntseeg tias kuv yog ib tug niam tsev zoo nkaus li siab kuj nyoos kawg li. Nws ua ua rau kuv tu tu siab ces kuv txawm cia li lub siab cia li tsis npuab li lawm tiag tiag li. Kuv zoo nkaus li kuv cia tsis xav rov qab li lawm ces tej zaum qhov yuav rov qab ces kuv tsis rov lawm. Tab sis hais txog ntawm kuv cov me nyuam no ces kuv tsis yog nyob deb deb os, kuv cov me nyuam kuv nyob ze ze xwb ces tej zaum kuv yuav nyob li no kuv hlub tau li cas los tej zaum kuv yuav tsis sib zog tag kuv lub peev xwm es kuv hlub kuv cov me nyuam thiab kuv yuav txhawb nqa kuv cov me nyuam, kuv yuav tsis pub lawv ntshaw leej twg noj. Txawm tias kuv ua tsis tau li cas los kuv cog lus tias txog thaum kawg kuv ua tsis tau lawm los kuv mam li mus ua liaj ua teb, mus ntaus dag ntaus zog. Kuv xa mus rau kuv cov me nyuam noj xwb, tsis yog tias kuv yuav mus neb neb ntxeev hlo ib rooj ntug lossis yog tias mus neb neb rau ib qho es kuv yuav hlub tsis tau kuv cov me nyuam, nej pom kuv muab kuv cov me nyuam rua dheg ces tsis mob kuv siab os. Kuv los nyob li no es kuv twb tsis muaj niam tsis muaj txiv, kuv los raws kuv niam thiab kuv niam tus nus nkawd xwb muab raws li tias yog niam dab laug thiab dab laug ob tug xwb yeej tsis muaj vaj tsis muaj tsev. Kuv cuab kuv tus me ab me los xwb ces twb ua rau kuv nyuaj nyuaj kawg nkaus li lawm. Los kuv nim xav tias kuv twb tsis yog mus neb neb, kuv nyob ze ze, yog tias mus tsheb ces mus li 3 nas this, mus ko taw ces mus li 5 nas this xwb, yog kuv cov me nyuam nco kuv los lawv khiav khiav tuaj nrog kuv nyob, kuv mam li sib sib zog tag kuv lub peev xwm khwv thiab kuv mam li mus ntaus dag ntaus zog seb yog tias muaj txoj hmoo kuv cov txiv yig txiv ntxawm mus rau kuv tej neeg tshaj txhawb nqa kuv, kuv mam li mus txiav xyoob txiav ntoo ua ib lub me nyuam tsev. Yog tias kuv cov me nyuam nco kuv no los kuv mam li hlub xwb. Thov nej tsis txhob xav li cas thiab nej tsis txhob hnov nqe tias cas kuv yuav muab kuv tej me nyuam rua dheg, kuv yuav tsis quaj. Tom qhov nej pom es kuv tsis quaj los nej yeej pom zoo. Tsis paub tias kuv tus txiv tsev puas xav yuav kuv. Cov me nyuam quaj quaj kawg nkaus los nws twb tsis los nrog cov me nyuam hais kuv, nws muaj lub xov tooj tuaj es thaij thiab ces kuv muaj lub xov tooj tuav ze ciaj ze tuag, thaij ti ciaj ti tuag kuv lub ntsej muag, ua rau kuv twb tsis pom qab hais lo lus tag. Txog txij thaum kuv lub kua muag tsis poob ces kuv yeej tu tu siab txaus thiab yeej ua rau kuv nyuaj nyuaj siab txaus kawg nkaus li lawm. Es kuv thov qhia rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus hais tias qhov rov qab ces kuv tsis rov qab los kuv yeej tu tu siab txaus, kuv yuav tsis pom qab muab tham li cas, muab tham ntau ntau los nws yeej zoo ib yam nkaus li tham tsawg tsawg xwb. Tiam sis kuv qhia rau nej hais tias tsis yog kuv mus tham tau hluas nraug los sis yog hais tias kuv yuav ntxeev siab li cas na yom. Qhov xub pib ces tej zaum tib tsheej yeej muab tham tham rau nej, nej yeej paub hais tias nws coj li cas thiab wb lub neej zoo li cas lawm. Ces kuv yuav tsis muab tham ntau ntau rau nej, tab sis zaum no ces kuv qhia rau nej hais tias yeej yog wb sib nrauj tiag tiag li lawm no. Cas yav tag los pom pom luag tej ua ua nam sib nrauj xwb os, zaum no ces yeej yog txog yus lawm tiag tiag. Yus yeej tsis pom qab tham li cas li os, kuv tsuas yuav muab tham li no rau nej xwb. Kuv qhia rau nej hais tias nej cov comment phem los muaj, cov comment zoo los muaj, tej zaum cov nyob ze ces paub kuv zoo, cov nyob deb deb ces tej zaum nej yuav tsis paub, nej yuav xav hais tias tej zaum yog kuv tham hluas nraug los yog kuv li cas no, tab sis nws tsis muaj tseeb ib yam li cov lus ntawd hais ntawd. Yog hais tias yav no rov sau yog nrauj tag lawm ces kuv qhia rau nej hais tias tej zaum yeej yuav tham, tab sis yog tham yog yuav txiv neej yuav zoo ib yam li nkauj xav qaib nraug xav noog twb tsis zoo li no ces nws yog ib qho nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Thov nej tsis txhob xav li cas na, kuv tsis pom qab yuav hais li cas thiab. Tam sim no kuv yeej tseem nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li, kuv tsis tau xav tau hais tias yuav teb li cas los yuav hais li cas li, vim rau qhov tias los txog koj hais ntau ces lawv tias txawm yog hais lus ntau ciaj ntau tuag lawv thiaj tsis xav los tsev. Thaum koj txiav txim siab tias kav liam tsis hais, tshuav tsheej pab me nyuam ces tsuas yog nws los nyob ntawd, nws yuav noj thaum twg nws taij ces mam ua, nws tsis taij ces kav liam tsis hais no los. Ho hais tias los txog tsev zoo nkaus li lub ntuj es niaj hnub dub xwb lawv thiaj tsis xav los tsev. Kuv tsis paub tias peb ib tsoom niam tsev peb yuav ua li cas li mam yog rau ntawm cov txiv neej lub siab li los. Kuv muab xav xav ces kuv thiaj txiav txim siab tias yog ua lub neej txawm yuav muaj nyiaj muaj txiaj npaum li cas los yog tsis txawj sib hlub. Koj pom qhov koj yog, kuv pom qhov kuv yog xwb ces qhov zoo dua ces xum nyias nyob nyias no. Kuv thiaj txiav txim siab tias tej vaj tse tej txhua yam ntawd los yog ob leeg khwv khwv, tab sis yog nws pub tau li cas los kuv yuav li ntawd, nws tsis pub los kuv ib siab rov qab los nrog kuv neej kuv tsav nyob. Yog yus tsis tuag ces yus mam khwv, es yog tias muaj txoj hmoo yus khwv tau no los yog yus ib leeg li es tsis muaj leej twg los ces nws thiaj li tsis nyuaj nyuaj rau yus. Yus tej me nyuam yus yug tau ces txhob muab faib los rau txiv thiaj yog txiv li lawm, txhob muab faib los rau niam thiaj yog niam li lawm, yog ob leeg li. Txawm kuv tuaj nyob los kuv mam li hlub hlub thiab no kuv thiaj li txiav txim siab tau kuv tus txiv lub neej. Kuv thiaj xum tsis yuav ib yam dab tsi thiab tsis tag li los kuv tseem tseg peb tug me nyuam rau nws thiab ces tej zaum kuv yuav tsis tham ntau thiab kuv yuav tsis muab tham kom ti ti hauv paus rau ntsim rau nej txhua leej txhua tus tau paub. Tab sis thaum kom nej nkag siab hais tias txog txij thaum kuv tawm ces kuv nyiaj txiag ya lawm tsis paub pes tsawg, kuv kua muag poob lawm tsis paub pes tsawg, kuv twb mus tuag peb zaug los kuv twb tuag tsis tau. Thaum xub pib ces kuv xav hais tias tej zaum txiv neej ntiaj teb no zoo ib yam xwb, es tus uas yus hlub tshaj plaws yus, tawm ntawm yus niam thiab yus txiv lub taw rooj mus, yus twb tsis muaj ib pluag siab hais tias yuav xav mus ntxeev siab los yog pom ib tug zoo zoo nraug, yus yuav xav hais tias tus no zoo nraug tshaj yus tus txiv los yog nws txawj ntse tshaj yus tus txiv, yuav mus ntxeev siab li. Luag tej tias tsis zoo los yus saib yog yus tus es zoo zoo kawg nkaus es tsis muaj ib pluag siab tias yuav mus ntxeev siab li no, tab sis txog thaum nws ntxeev siab rau yus ces yus xav tias zoo li no ces cia txiav txim siab tuag mus no. Kuv qhia rau nej hais tias kuv twb mus dai tuag ib zaug, kuv xav tias kuv laj laj pom kuv tus txiv tsev thiab. Chim chim kuv kawg nkaus, kuv xav, kuv nim tsis xav dav dav, xav deb deb, kuv xav tias xyov txiv neej ntiaj teb no puas muaj ib tug zoo li lawm na. Cia kuv tuag kuv tso lub ntiaj teb no tseg, tsuas yog nws tau tuaj hlub hlub nws los txog hlub hlub kuv tej me nyuam xwb no tab. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv tsis pub kuv tuag, lawv los pab tau kuv txij ntua thaum kuv mus dai tuag ntawd ces lawv pab tau kuv ces zoo nkaus li kuv kuj dim txoj kev tuag ua rau kuv muaj txoj kev xav dav dav hais tias tsis txhob tuag. Txawm tias ua tau los nyob, ua tsis tau los txawm tsib tawm mus, yus tseem hlub yus tej me nyuam no kuv thiaj li ua txog hnub no kuv xav xav, kuv thiaj li txiav txim siab tau kuv lub neej mus. Tej zaum nej coob coob tus xav hais tias lub vaj lub tsev zoo zoo ua luaj, kuv ho tawm. Tiam sis kuv qhia rau nej hais tias luag twb tias cuaj lub hnub qub tsis npaum ib lub hlis, cuaj leeg tub tsis npaum ib leeg txiv. Txawm tias kuv muaj nyiaj muaj txiag, kuv muaj tsev, muaj tsheb, muaj txhua yam los yog thaum koj pom koj tus hlub luag ntxhi nrog lwm tus mus thaij duab txog luag hnub yug los mus ua hnub yug rau luag, txog hnub luag zoo siab los mus ua rau luag, koj yog tus khwv khwv los quav los zis. Koj ob sab tes tib si yog hnov tsis qab, yeej hnov tsis qe tsis dov txhua hnub xwb. Ces nws yog qhov tu tu siab kawg nkaus, kuv thiaj li txiav txim siab tawm. Thaum koj hnov tau lo lus hais tias lawv tus hluas nkauj tsis tswj qab no ces koj hnov tau zoo nkaus li koj ib ce yeej tuag tag li os. Kuv thov rau peb ib tsoom niam tsev thiab ib tsoom me txiv tsev txhua leej txhua tus yom, nej cov tsis tau zoo ib yam li wb no, nej cov tab tom ntshaw lub neej muaj nyiaj ces tsis txhob ntshaw los yog tias koj tau ib tug txiv ncaj no ces koj ntshaw. Kuv tus kheej kiag yav tag los kuv yeej paub tias kuv ntshaw lub neej muaj nyiaj, tab sis tam sim no kuv pom tau tias lub neej muaj nyiaj ua rau peb tus txiv hloov siab thiab nws pom tau txoj kev dav tshaj plaws ces zoo nkaus li txoj kev uas yus yuav mus ntawd nws nqaim saj li lawm. Ho cov txiv tsev los nej ho saib peb cov poj niam muaj nuj thiab vim yog rau qhov tias tej zaum nej coob coob tus yuav mus mees loos thiab yuav mus comment tias cas kuv yuav lim hiam luaj es kuv muab kuv cov me nyuam rau rhe kuv yuav tsis quaj li no, tab sis txog txij thaum poj niam tsis quaj ces nws yeej tu siab txaus thiab txaus nkaus rau hauv nws lub hlwb, tsis yog tsis quaj, quaj kua muag yeej tsis los lawm na. Thaum peb tag zaj nas ces kuv qhia rau nej tias kuv quaj quaj tau ob peb lub hlis kuv kua muag yeej tag lawm, tau peb hnub no nej tau nej pom kuv rov qab los nyob luag ntxhi los kuv tsis tshua kua muag quaj, kuv tsis tshua quaj thiab tsis muaj kua muag lawm. Tam sim no kuv rov qab muab kuv cov me nyuam sib cav li no los muaj tej zaum kuv yeej tu tu siab kawg nkaus tab kuv qhia rau nej tias tsis yog nyob ntev ntev os, nyob ze ze xwb kuv cov me nyuam tsis tau nyiaj mus yuav ntawv, tsis tau nyiaj mus yuav nab ntawv los lawv yeej tuaj nqa ntawm kuv npeeg thwm os, lawv tuaj txog los kuv yeej tsis hlub lawv, hnub hnub hmo ntuj peb yeej tseem sib sib hu fos. Kuv yeej tsis txhawj txhawj lawv thiab kuv yeej tsis yuav sib sib zog khwv kawg nkaus. Thov nej cov niam cov txiv cov phooj ywg tsis txhob xav li cas na yom, tej zaum kuv yuav muab tham tsis tag thiab, yog muab tham ces yuav kuj yog ntau ntau qhov kawg nkaus li, tej zaum kuv tham tsis tag. Ua tsaug hnub no kuv tus tub los yog kuv tus nus ho tuaj thaij no ces kuv muab thaij, kuv ho tham me me li no rau nej xwb, thov kom nej ho nkag siab txog ntawm kuv tus kheej thiab, es nej ho tsis txhob sau ntawv phem phem thiab. Kuv xav xav zoo los zoo tsis tau lawm. Kuv ua txog txij no los ua tsis tau lawm. Kuv tuav tuav los tuav tsis tau lawm. Thaum nws nyuam qhuav mus mas, nws nyuam qhuav mus kuv nyuam qhuav paub me me ces kuv twb muaj lub siab xav, kuv muaj txoj kev txhawj, kuv muaj txoj kev ntshai, kuv noj tsis tau mov, kuv mus noj dib yug kuv txoj sia, kuv kom cov nab ej thiab paj ej mus yuav cov nyuj mis los kuv haus yug kuv txoj sia. Kuv nrog kuv tus txiv pw ces kuv puag rawv nws, kuv quaj, kuv hais rau nws hais tias, koj txiv, cas kuv nim ntshai ntshai tsam muaj ib hnub kuv plam koj mus li, qhov no yog kuv xav xwb los yog tiag tiag? Kuv qhia rau nws hais tias hnub no yog tiag tiag li los. Muaj tej muaj sib sib ceg nws khiav mus pw pem nws lub hoob, kuv pw tsis tsaug zog ces yuav kaj ntug kuv mus thov thov nws qhib tau qhov rooj, kuv mus nrog nws pw, kuv mus kho lias nws. Nws niam nws, kuv hais nws tias, ces kuv nim ntshai ntshai, kuv nim ntshai ruaj reg tsam muaj ib hnub kuv plam nws mus rau lwm tus, kuv tsis muaj nws, kuv yuav ua cas ua kuv lub neej mus txog hnub kuv rov qab mus nrog kuv txiv nyob rau hauv av. Tej no kuv muab xav xav, kuv xav txhij xav txhua, kuv ua tag ua txhua tab sis txog thaum kawg kuv tua tsis tau lawm tiag tiag ces kuv yuav tso tes tawm. Thov nej tsis txhob xav li cas rau kuv na. Kuv thov txim ntau ntau, ob peb hnub no kuv quaj quaj ces kuv nug zoo li kuv tej tes taw nws cov cov yaus thiab. Kuv yuav tsis tham ntxiv lawm tab sis kuv hais rau nej tias kuv txoj kev xav thiab kuv txoj kev, kuv ntshai ntshai, kuv plam kuv tus txiv mus rau lwm tus, kuv noj tsis tau zaub tsis tau mov los yug kuv txoj sia. Ua rau kuv yuag tag, hnub no ces kuv plam kuv lub neej, kuv plam kuv tus txiv, plam tag nrho txhua yam. Los kuv nim xav tias tsuas yog kuv plam tau txoj kev lwj lwj siab. Luag mus ces luag nim muaj ntsiag to, luag nim muaj luag ntxhi, yus nim nyob tsaus ntso, luag nim xav rau yus tej me nyuam, yus nim ua lub ntsej muag luag ntxhi tawm rau saum fev, yus nim ua tus zoo nkaus li tsis nyuaj siab tawm rau saum. Thaum rho plaws yus pom yus tus txiv nrog lawv thaij duab luag ntxhi, muab yus lub siab tsheej teg los nim xav tias tshuav yus tej me nyuam muaj teb muaj chaw pom es yus ua lub ntsej muag luag ntxhi kom yus thiaj khwv tau noj tau haus no. Kuv tuav tuav txog hnub no kuv tuav tsis tau lawm ces tej zaum kuv ua ib siab tso tag nrho ib puas tsav yam. Tej zaum yuav rov qab los nyob zoo li no rau nej txhua txhua tus. Yog tias cov tsis xav txhawb nqa no los nej tsis txhob xav li cas, nej tsis txhawb nqa los kuv tsis tu siab os. Tiam sis kuv tau kuv tus me ab me me thiab, kuv los nyob rau nws no. Yog tias nyob nyob nej ho pom kuv tawm rau saum kuv tshooj YouTube no los thov nej ho los txhawb nqa kuv los niam tub thiab los txhawb nqa seb puas yuav muaj txoj hmoo es kuv khwv tau, kuv rov qab mus yuav tau cev puav khaub ncaws los sis yog yuav tau hnab ntawv tej ntawd rau kuv cov me nyuam mus kawm ntawv thiab. Kuv cog lus tias kuv yuav tsis pub kuv cov me nyuam ntshaw niam. Kuv nyob ze ze xwb kuv yuav mus saib lawv tseg tseg os. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na yom, kuv tsuas yog hais li no rau nej xwb, thov nej tsis txhob xav li cas rau kuv na. Txhob quaj quaj mas, ib pliag ntshis xwb ces muaj tej teeb meem no xwb ces kuv tsis pom qab yuav hais li cas na, yeej tu siab kawg nkaus. Kuv yeej xav kom, kuv yeej xav tias kuv yuav tuaj động viên koj thiab yuav tuaj hais koj ua siab loj ua siab ntev, txawm tias neb niam txiv ho tsis muaj kev sov siab, nyiam txiv nyiam siab tag no los xav tias tshuav cov ib pab me nyuam thiab tom qab no lawv loj los ntshe xav no tias cas neb vim kev hlub xwb neb yuav muab cov me nyuam tso ua ntsuag dhi, tu tu lawv siab na. Neb ua zoo xav na. Ua zoo xav txhij xav txhua rau es yog muaj ib hnub twg yog hais tias koj zam txim tau, koj zoo siab lawm no ces rov qab mus nrog tij Tsheej nyob es nws ob leeg rov qab mus sib qhia pib dua hauv paus mus, es mus hlub cov me nyuam na mog. Cov me nyuam ces tshuav coob coob kawg nkaus li thiab hlub hlub lawv li. Kuv los kuv tsis pom qab hais cas thiab, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. No ces peb tus muam los yog peb tus niam tij no ho hais txhua tsav txhua yam thiab nws txoj kev chim kev tu siab ces nws yeej hais rau no tag na. Nej cov uas comment thiab nej cov uas tus hais ub hais no los muaj ces nej cov uas tsis paub ces nej los mloog qhov no na yom. Ua tsaug koj lub sij hawm uas koj ho los tham pem qhia rau cov kwv tij txhua leej txhua tus puab no no na. Nyob ces rau rau siab khwv nyiaj thiab koj tshuav koj me nyuam tas lawv yuav niaj hnub dhia tuaj tom no thiab ces rau siab khwv nyiaj rau rau siab hlub hlub lawv thiab lawv thiaj tsis muaj qhov uas tias neb sib nrauj lawm lawv ua ua ntsuag txom txom nyem no na mog. Peb mam li ho sib ntsib dua na yom. Ces no peb tus niam tij tu siab quaj quaj tau ob peb hnub no ces hais tsis tshua tau lus li na. Nej sawv daws los ho txhob xav li cas thiab, los ntsib li no xwb na yom.